seguimos aquí en Tiempo Extremo y en este caso vamos a hablar de temas náuticos, de deportes acuáticos. ¿Por qué? Porque se llevó a cabo la Expo Náutica en la Punta Callao y vamos a ver la cuarta y quinta fecha de motos acuáticas donde Paloma Noceda, en exclusiva para Tiempo Extremo, hace declaraciones. Un beso para Paloma Noceda porque ella siempre deja en alto el nombre del Perú y es mujer. Y además les cuento que Richard se volvió Che Richard, Che viste, ¿por qué? Porque mientras estaban las competencias andando, él estaba nadando, pero en medio de dos argentinas y de pronto le veía, Che viste, yo soy Richard. Pero no te voy a contar más porque como dice Richard, ¡enfócate! Sí, encontramos a Andrea, sí, del Team de Colombia. Acá está Andreita. Andrea, ¿qué tal, Andrea? ¿Cómo vas acá en el Perú? Hola, muy emocionada, muy feliz por el recibimiento que han tenido nuestros hermanos peruanos. ¿Qué tal te parece el Perú, acá en la punta, esa playa hermosa? Muy lindo todo, muy contento, las gigantes, lastimados, obviamente nos exigen más a los pilotos, pero muy contentos. ¿Qué te parece el Perú? ¿Cómo ves aquí en el Perú este deporte de las motos acuáticas? No, está muy fuerte, yo creo que Aníbal Aliaga ha hecho un muy buen trabajo en esta federación, en el mundo entero se conoce la motonáutica peruana y por eso todos vamos a intentar fomentar este deporte. Y acá encontramos a la gran Paloma Noceda, sí, Palomita. Paloma, ¿qué tal? ¿Cómo te ha ido hoy día aquí en la punta? Muy bien, estoy súper contenta porque he quedado, bueno, gané la segunda fecha la segunda manga de la cuarta fecha y he ganado la fecha de la quinta fecha completa, estoy hablando. Pero Paloma, hoy día el mar ha estado intenso, vemos que, bueno, ha sido dura la competencia, muy técnica. Esta es la cuarta y la quinta fecha. Sí, así es, he corrido 2 fechas. Ahorita voy aparentemente ya segunda en el campeonato, va ganando Kiko Chía. Ya está difícil que lo alcance porque él ha corrido pues todo el campeonato. Pero súper contenta con el nivel, el mar ha estado bien picadito, así que nos ha hecho cansar bastante a todos los pilotos. Para todos el mar es el mismo, así que te cansa igual. Y bueno, el circuito también ha estado... Muy técnico. Sí, muy técnico. Muy técnico, está muy buenísimo. Sí, excelente, a mí me ha encantado. Lucho, mira, todo Perú, Paloma Noceda, sí, subcampeona mundial de motos acuáticas. Acá está ella, mira, valor peruano, talento peruano. ¿Qué tal esta experiencia hoy día acá en la punta Copa Confederaciones? Excelente la experiencia, muy bonito, todo el espectáculo, han venido gente de afuera, bien bonito.
Tu hija Daniela ha dado la hora hoy día. Sí, como siempre. Dime, ¿esta experiencia es nueva para ti? Porque el mar está un poco movido, ha habido mucha competencia así técnica. ¿Qué tal te ha parecido? Bueno, la punta acá sí están sus olas. Yo como madre siempre me pongo nerviosa, ¿no? Veo la partida y de ahí me doy la vuelta. Sí. Y veo el final cuando gana. ¿Cómo van ustedes acá en ese gran evento de Copa Confederaciones? Bien, bien, como siempre, pues contentos de que nuestros amigos extranjeros están acá visitándonos ahora en esta competencia. Bueno, ahorita está corriendo mi esposo, Carlos Torres. Sí, así es que, nada, pues. Acá con otro amigo, con César, acá César, la mano derecha de Aníbal Aliaga. ¿Qué tal, César? ¿Cómo vas? Todo bien, me da gusto que estés acá y que curas esta carrera que es tan bonita. Y mira cómo está el mar y se demuestra quiénes son los verdaderos pilotos. El mar está bravo, ¿no? Claro, por eso hoy día se ha demostrado quiénes son los verdaderos pilotos, pues, brother. Bien, hemos tenido una buena performance, ¿sí o no? Está bien, hemos llegado terceros. Así que estamos llegando terceros. Espectacular. Gracias, la primera carrera, espectacular. He sentido la magnitud de la isla San Lorenzo. Grandaza. Es grandaza y además que darle toda la vuelta completa es lo máximo, de verdad. Encontramos a unas amigas, sí, son de la Argentina. Dime, ¿qué tal esta experiencia aquí en Perú? La verdad que muy lindo, me encanta Perú, la playa, me encantó Perú. Dime, ¿tú? Muy bueno, todo muy lindo, está buenísimo, la verdad, lo recomiendo. Dime, ¿qué te parece este campeonato de las motos acuáticas aquí en La Punta? Hermoso, hermoso, la verdad si me dejarían subir a dar una vuelta, estaría mejor, pero no, me encantó, me encantó. Un saludo para Tiempo Extremo, muy bueno Perú. Sí, estas chicas son hermosas. Han venido a ver el campeonato, sí, Copa Confederaciones desde la Argentina. Tiempo Extremo, sigue el camino.